à toutes et à tous. صباح الخير عليكم. معكم كريم المذكوري على sportautomoto.com. اليوم حنايا مع ماي ادفنتور موروكو pour le test ديال la KTM 790 Adventure R. Alors, la version Adventure R, elle est, c'est la version de la 790 qui est adaptée le plus pour le off-road. On va faire une section off-road, mais bien sûr, on va essayer les virages. On est d'abord dans la région de Rumwani et on va aller, Inch'Allah, dans le Wilmas. 790 KTM, c'est un moteur d'il bicylindre 790 cm3 qui est développé 95 de khayl et bourré d'électronique. Pour le moment, les aides connectées. تال من بعد نولفوا الموتور عاد نجربوهم ديكونيكتي. هذا الموتور فيه شيفتر في التطلع في لي باساج دو رابور او في الريتروغراداج. لو شيفتر ايت ان فري ريغال. alors les pneus c'est des pneus qui sont adaptés surtout l'off road ولكن هما قادين الغرض حتى في الاسفالت. الالكترونيك تخدم. Donc ce qui est bien, c'est que l'électronique t'aide à sougan, ma radish tqolbek. Ah, les surprises. Freinage, rien à dire. La suspension encaisse très bien les irrégularités de la track. 95 chevaux pour 204 kg tout plein fait. C'est très bien. Ça accélère fort. La bulle pour le moment est en position basse. Salman Bed aura dit tester la position haute. Il y a tout le frein. À peine ça l'expliquer ce pouce. La suspension d'air rachetement irréprochable. Alors, un demi-cylindre de la KTM 790. C'est la version R. Tiens, je pense qu'il compte 3500 tours. 3500 tours, minute, mitaine serrée, qui indique les vibrations désagréables. Mais à partir de 4000 tours, il tourne très bien. Vous voyez que l'électrolibre 3000 tours, minute sur 6e. Tu peux garder un filet de gaz, mais si tu veux que il vaut mieux que tu aies un ou les rapports. Alors, c'est parti pour un peu d'off-road léger. Première découverte. Alors, Bdina, on va dire la première piste. Mais c'est de la piste roulante. Les aides électroniques baqi enclenché, baqi ma darch le mode enduro, le mode off-road. Ou la position diali daba wana waqaf, franchement par rapport au tol diali 1m80, mitro 80, waqaf mzyan, le réservoir andi mzyan ma bin les jambes. Ou la hauteur de le guidon mzyana. Ou l'yuma, deuxième jour, nhar tani, dial l'essai dial la 790, la KTM 790R. La version R, voyez la version li adaptée plus l'off-road par rapport à la S, li y a plus adapté le trek. Mais finalement, ra hadi très efficace trek. Efficace trek, où on a des aptitudes bon. نعم دوزناش دي بيست اللي حتى الان باقي ما دوزناش لي بيست صعاب. درنا غير دي بيست غولونت ولكن باين البوتونسييل ديالها لا من الالكترونيك اللي فيها لا جيستيون ديال الموتور سيتادير هذاك لونتي باتيناج ديالها ديجا فيها لو فريناج كوبلي تيخدم اللور القدام
مي تتشد اللوفي ديال القدام تي تيلعب حتى على الفريناج اللوراني باش تيخلي انستابيليتي اكسيبسيونيل لا في الطريق لا في البيست اي اون بلوس الكونترول دو تراكسيون ديالها تيخدم حتى في على حساب لا بوزيسيون ديال الموتور دونك الا كان الموتور مايل بزاف لو كونترول دو تراكسيون تيقطع عليك باش ما يخليكش ما تيخليش لاكسيليراتور يطلع بزاف لي طور باش ما تباتينيش الرويضه و يزلقك اون بلان فيراج الوغ هاد لا فيرسيون ار لا سسبنسيون ديالها فيها parmi les سميتهم احسن من احسن سسبنسيون اللي كاينين في المارشي ديال لو ترايل فيه الديباتمون ديالو فيه 240 مليمتر 24 سنتيم وهاد القضيه ديال لو شيفتور اي لي تو جوست اكسيبسيونيل بالنسبه ليا انايا و جو سوي سيغ غادي يوصلوا ليها بالنسبه ليا الماتر كلهم خصو يولي فيهم شيفتور اي صافي لومبرياج تستعملو بور ديبار وباش توقف مي ابري صافي تدوز لي فيتيس تكسيري انت تبقى مكسيري وتدوز في لي فيتيس وباش تهبط لي غابور ما تكسيريش دات فراني اي طيح لي غابور alors d'abord on est en mode rallye l'ABS كاين غير القدام اي تراكشن كونترول ريغلي سور 1 c'est-à-dire il va t'aider en cas de problème mais légèrement يخليك تزلق Cette moto est vraiment faite pour l'attaque. C'est du KTM tout simplement. C'est sportif. Comportement du moteur. Souplesse de la boîte. Alors, بالنسبه la position de conduite. غادي تشوفوا فهاد لي petites séquences vidéo اللي غادي نحط ديال باش غادي نبان لكم من الاكستيريور كيفاش انايا اللي فيها مترو 80 كيفاش جالس فيها هي لا بوزيسيون ديالها ايفيكتيفمون ديال الترايل مي اون ميم طون عندها لا بوزيسيون ديال لاتاك باسكو تي راسي اون كي تي ام تتبقى موتو سبورتيف عندها كاركتير سبورتيف لا في الموتور ديالها لا في البوزيسيون دو كوندويت ديالها الكيدون ديالها لارج مي با اوسي لارج كو هادوك لي زوتر ترايل ou taf la position ديال les repose-pieds رجلين متنيين un peu plus باش تتعطيك une meilleure maniabilité ملي تبغي تاتاكي في الغودرون و لو فيت ان رجلين متنيين عاوتاني تيعاونوا في لا بوزيسيون ملي تكون واقف فوق الموتور دونك دو كو ملي تتوقف واقف بارفيتمون و لي repose-pieds تاعو سي دي repose-pieds لارج où le guidon wasselni parfaitement au niveau de l'idée. Concernant la maniabilité du moteur sur asphalte, tqal dialo 189 kg à vide ou réservoir fait 20 litres. يعني راه الموتور خفيف vraiment la maniabilité dialo elle est exceptionnelle. المهم ديال الموتور الخفيف Alors, من بعد هاد ليسي ديال لا كي تي ام 790 ار اللي غادي تقدو تقراو اوسي لارتيكل اللي نكتب عليها تنشكر كي تي ام ماروك وتنشكر ماي ادفنتور ماروكو على لو فيت انهم عطاونا لا بوسيبيليتي نديرو هاد ليسي ديال لا كي تي ام وديال هاد لو باركور اللي درنا مع ماي ادفنتور ماروكو جو تيان ريميرسيي KTM Maroc et My Adventure Morocco. Donc KTM Maroc nous ont invités à faire cette expérience avec la société My Adventure Morocco, qui est une société de location de motos qui est spécialisée dans les KTM et bien sûr qui font des circuits route et off-road. Merci de nous avoir suivis et à très bientôt pour un nouvel essai.